Республика үөрэҕин министрэ Феодосия Габышева бүгүн Москва аннынааҕы Электросталь куоракка ыытыллыбыт эдэр учууталлар бүтүн Россиятааҕы съезтэрин делегаттарын кытары көрүстэ. Саха сириттэн бу съезкэ алта эдэр педагог кытынна. Үс күн устата кинилэр уопсай үөрэхтээһин регионнардааҕы ситимнэрин саҥардыы, үөрэхтээһин сүрүн программаларын кэлим ис хоһоонун, учуутал идэтийбит стандартын, эдэр специалистарга анаммыт социальнай программалары, ол иһигэр учууталлар дьиэлэрэ диэн программаны олоххо киллэрии боппуруостарын дьүүллэстилэр. Маны тэҥэ үрдүк үөрэх кыһаларын бүтэрбит тустаах үлэһиттэри оскуолаларга ыҥырыы уонна кинилэри бу салааҕа иҥэрии боппуруостарын эмиэ тумнубатылар. Биһиги бу республикабыт эдэр педагогтары өйүүр программалара сөптөөхтүк ыытылла тураллар эбит. Атын регионнары кытта тэҥнээн көрдөххүнэ. Онно бу төһө даҕаны биһи Россиябыт улахан буолбутун үрдүнэн бу эдэр учуутал иннигэр турар кыһалҕалар син тэҥ курдуктар эбит.